Чокурдаахтааҕы балык собуота киэҥ далааһыннаах үлэни ыытар тэрилтэ саҥа таһымҥа тахсан балыгы германскай технологиянан тоҥорон, Россия араас регионнарыгар бородууксуйатын сибиэһэйдии тириэрдэр. Александр Колмогоров сиһилии кэпсиир. Чокурдаахтааҕы балык бородууксуйатын оҥорон таһаарар собуота Саха сиригэр, ону ааһан дойдуга киэҥник билиннэ. Бу соторутааҕыта дойду тэбэр сүрэҕэ Москва куоракка «Көмүс күһүн» диэн тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар кыттыбыттара. Үрдүк таһымнаах тэрээһиҥҥэ собуот специалистэрэ хаачыстыбалаах аллайыаха тоҥ балыгын туруоран бастыҥнар ортолоругар киирдилэр. Бу буоллаҕына биһиги аска болҕомтону хайаан да ууруохтаахпыт дьэ. Бу буоллаҕына чымаарын итин аһарбытын курдук киһи доруобуйата чөл олоҕо. Биһи бу республикабыт баһылыга Егор Афанасьевич Борисов этэр холобура биһиги уһун уһун үйэлээх олохтоохпут. Биһиги сылтан сыл элбээн иһиэхтээхпит уонна республикабыт 100 сылын көрсө, ол эбэтэр 2022 сылга биһиги нэһилиэнньэбит мөлүйүөҥҥэ тиийиэхтээх. Биллэн туран, демографическай көрдөрүү тупсарыгар, чөл олохтоох буолууга ас-үөл сүрүн оруолу оонньуур. Ону өйдөөн Чокурдаахтааҕы балык собуотугар үрдүк хаачыстыбалаах балыгы сибиэһэйдии тоҥорон экологическай ыраас бородууксуйаны үксэтии сорук турар. Бэлиэтээтэххэ, урукку сылларга сайыҥҥы өттүгэр сибиэһэй балык бородууксуйатын нэһилиэнньэҕэ тарҕатар кыах суоҕа. Онон кыһыҥҥы кэми кэтэһэргэ күһэллэрбит. 105 миэтэрэни заводка кэлиэр дылы кини муус үрдүтүгэр уонна аннытыгар сытан охладист буолан 2 эрэ кыраадыстаах балык биһиэхэ заводка киирэр. Киирэн баран ваннаны ааһан баран кини шоковай заморозкаҕа киирэр. Тоҕо бу шок диэн ол аата минус 4 градус. Кини ол аата бу сип-сибиһэй балык кэлэн баран аата да этэрин курдук шок эмискэ моментально 4 градуска тоҥоон. Дегустацияҕа дойду үрдүнэн аата ааттаммыт асчыт Иннокентий Тарбахов уонна кини үлэһиттэрэ собуоттан кэлбит сайыҥҥы балыктарынан араас аһы астаатылар. Тэрээһиҥҥэ кэлбит специалистэр Чокурдаахтааҕы собуот бииргэ үлэлэһэр дьоно балык хаачыстыбатын амтаһыйан боруобалаан көрдүлэр. Ону буолла кини балыгын хаачыстыбата бу Аллайыаха балыга урут-уруккаттан даҕаны аатырар буоллаҕа дии. Кини хоту сиргэ уонна бу ыарыы да өттүнэн уонна бултаныытын да өттүнэн кини хаачыстыбата улахан. Билигин собуот тустаах специалистэрэ инникитин Саха сиригэр өссө хаачыстыбалаах балыгы таһаарарга кыһаллаллар. Александр Колмогоров, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай.